Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab cov phooj ywg caum kuv txhua leej txhua tus yam xws li hmo no kuv yuav rov qab los qhia txog verb to be dua ib lus ntxiv. Nej puas nco qab nag hmo kuv qhia lawm? Are you a teacher? Koj puas yog ib tug xib fwb qhia ntawv yom? Qhov no yog pab nyuag kham tham uas kuv nug koj. Ces nyob rau hmo no kuv yuav los qhia hais txog pab nyuag kham tham thiab pab nyuag kham toj pab tib xej hais tias tsis yog, los yog hais tias pab nyuag kham toj hais tias yog no dua. Ces yog li ntawd nej sib cog mus saib seb zoo cas yom. Xws li qhov thib ib no kuv yuav muab los kuv yuav nug txog hais tias nws puas yog no rau nej ib lus ntxiv yom. Xws li is she a teacher? Is she a teacher? Tus poj niam ntawd puas yog ib tug xib fwb qhia ntawv? Xws li qhov no yog pab nyuag kham tham, ho koj teb hais tias yog kawg, nws yog kawg. Yes, she is a teacher. Yog kawg, nws yog ib tug xib fwb qhia ntawv. Ho kuv leb nis nws tsis yog ne. No, she is not a teacher. Tsis, tsis no ces no no ces yog tsis no yom. Tsis, tus poj niam ntawd tsis yog ib tug xib fwb qhia ntawv. Qhov no yog pab nyuag kham toj, kham toj. Tab sis qhov no yog pab nyuag kham toj pab tib xej, pab tib xej hais tias tsis yog. No, she is not no ces tsis, nws tsis yog ib tug xib fwb qhia ntawv. No, she is not a teacher. Ho qhov no mas hais tias yes, she is a teacher no yom. Ces pab nyuag kham tham, pab nyuag kham toj, pab nyuag kham toj pab tib xej. Yog li ntawd, ua ntej no kuv yuav coj nej mus saib cov uas pab nyuag pab tib xej tab sis mas tus nyob yom, tus nyob yog nyob li cas. Ces xws li uas tus uas lawv nyeem nyob na, xws mus qhov no, I am not, kuv tsis yog yom. I not, kuv tsis yog. She is not, los yog hais tias she is not. He is not, los yog hais tias he's not no yom. It is not, los yog hais tias it's not, tsis yog no yom. Xws mus qhov no, we, you, they are not, los yog hais tias aren't. No, xws mus koj hais tias, qhov no mas yog pab nyuag pab tib xej koj teb hais tias no no yom. Xws mus li no na, I am not, kuv tsis yog yom. Ho yog koj tsis hais no koj hais tias I'm not no los yeej tau yom. No, I am not. No, I'm not no los yeej tau yom. Ho yog hais tias pab no yom, no, she is not, los yog hais tias no, she's not, lawv cia li nyeem tias she's not no xwb na. Los yog qhov no, no, he is not, tsis, tus txiv neej tod tsis yog no yom. Los yog hais tias no, he's not, los yog qhov no, no, it is not, Los yog koj hais tias no, it's not, tsis, nws tsis yog. Ho qhov no ib yam nkaus we are not, los yog hais tias we aren't. You are not, los yog hais tias you aren't. No, we aren't. No, they are not, los yog hais tias no, they aren't. Qhov no ho zoo li cas? Qhov no nej cwj tau lawm. I'm not, she's not, he's not, it's not, I don't. Xws li kuv nug koj hais tias, hi, are you a teacher? Nyob zoo yom, koj puas yog ib tug xib fwb? Koj hais tias no, I am not, no los yeej tau. Ho yog koj hais tias no, I'm not, no, I'm not, no, I am not, koj siv los twg yeej tau. Ho qhov no kuv nug tias hello, is she a teacher? Tus poj niam ntawd puas yog ib tug xib fwb qhia ntawv? Ces koj hais tias no, she is not, tsis, nws tsis yog. Los yog hais tias no, she's not, no los yeej tau yom. Ho qhov no yam nkaus kuv nug tias is he a student? Thaum ntawd puas yog ib tug nav hias? Rau koj, koj teb tias tsis yog, xws mus nws tsis yog na. Ces koj hais tias no, he is not, los yog hais tias no, he's not, no xwb na. Ho qhov qab no, qhov qab no xws mus kuv nug koj, kuv nug koj hais tias are you a student? Koj puas yog ib tug xib fwb? Koj puas yog ib tug nav hias? Are you a student? Koj puas yog ib tug nav hias no rau koj? Ces koj teb hais tias tsis, kuv tsis yog no ces koj hais tias no, I'm not, no los yeej tau yom. Ho koj tias no, I am not, no los yeej tau, koj siv qhov twg los yeej tau na. Qhov no qhov nyob yom. Xws li pab cub npav no xub lam lawv siv qhov nyob no ntau lawm xwb rau qhov tias ua neeg nyob no lawv laj laj sib tham lus ces lawv tham qhov nyob ua ntej xwb yom. Xws mus kuv nug koj hais tias are you a student? No, I'm not. No, I am not. Xub lam lawv hais qhov no ntau yom, no, I'm not no xwb yom. Qhov qab no mas no, I am not no yom. Xws li cov no nej yuav tsum cwj tus nyob tom no, xws mus lawv muab tus a no nyob mus nyob saum no ces nws zoo no yom, I'm not no xwb yom. Mus rau qhov tshiab no na. Pab no ces kuv rov qab los review thon khwm npus hias kauj nag hmo yom. Yog koj nug tias uas koj puas yog no lawv hais li cas lawm puas nco qab lawm? Tej zaum tej tug kuj nco qab thiab tej tug kuj tsis nco qab thiab. Kuv qhia rau cov uas tseem cwj tsis tau laib, koj puas yog no ces are you? Qhov no review na, thon khwm me ntsis, you are, you are dab tsi? Are you no ces koj puas yog, you are no ces koj yog. Are you a teacher? You are a teacher. Ob qho no sib txawv li cas? Are you a teacher? Koj puas yog ib tug xib fwb ne? Qhov no ces you are a teacher. Koj yog ib tug xib fwb. Kuv cia li hais hais tias koj yog ib tug xib fwb no xwb na qhov no na. Ho qhov no mas kuv nug os, peb nyuag kham tham yom, ces kuv nug tias are you a teacher? Koj puas yog ib tug xib fwb? You are a teacher. Koj yog ib tug xib fwb.